Dr. Mahmud Irfan Ali, Presiden ka Guyana, negasni ulapan kuburam ya Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi da ka khusnam ka bahaya tam ka Guyana the Order of Excellence. Ke India bat Guyana kila ya soy yash potli ki jingya te soskular ban kentiu ya ka jingya trelang ha kilyang baper ba kentop ya ka kot ka kya hydrocarbon karep karyang bat kiwe kitna trekam bayate bat ka. Menteri ka Sorkar Pedeng Kata Sains dan Teknologi Dr. Jitendra Singh ulah pelai yang udawai balasana pori new indigenous antibiotic drugs beningkong bala ai kerteng nafitromycin banyakun persya yaki jingpang bala tip kum ka resistant infection. Uki Sanjay Murthy ne kasni ulah bam smai kum controller and auditor general ke India New Delhi. Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi ulah ai Khubor ya ka kenhuni la kai hoki ki kinthei ka India halor ka jing job ya ka Asian Champion Trophy.